E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa i le atunuu pele e toe ofolofa ma ou faatalofa atu. Ia, lenei foi vaega ma lenei taeao liugalua Samoa o le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polaga. Faamalo le folau manuia Samoa, faamalo le pale. Faafetai le malaga manuia a se ua faafetai i lau tapuaiga. A lenei taeao Samoa e le atunuu pele, ia tatou faafoi pea le viiga i lo tatou Tama o i le lagi, ina ua mafai ona aumai le ola faatauvaa o la outou auauna aemaise o le folauga a oe Samoa i lau tapuaiga ma lau sila maimoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua. Le viiga lena, ioe, le viiga lena o le Atua, le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Afio maia, ioe, afio maia ma tala mai aao o le paia o oe Samoa potopoto i le malu nei. Se koso le kafala. Ioe, se i toso le kafala i le avatū ma le aumai, ia, ae o le tuumusu o Pulotu. Tulaga lava e pei ona i ai le auga o aute, le autū o lagona ma mafaufauga. I le anoanoai Samoa e o mea ua tutupu, sa tutupu. O mea foi o lo o faapea ona folifoli mai e tutupu i le talosaga ma le folauga a oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago mo nei ma taeao. Lea e mafua ai le faafesagaiga i la outou sila maimoa le talanoa atu, ia ua lava le logologo puialiiina o lau tapuai faafogafoga. Ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei. Ua ta le taimi. O le upu tautino lea. Ua loaloa foi aso o i ai le tapuaiga a Samoa ma tatalo po o afea e ao ona tatou vaaia ai le taunuuga o mea uma lava o lo o faapea ona tulituli ma tagauina i lea aso ma lea aso, o lea vaiaso ma lea vaiaso, a o tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai i Tulafono o lo o faapena ona faafoeina ai le atunuu e pele ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. O le muagagana e masani ai o ta tagata. Fai mai ia, o le taisi ma le moa. Taisi ma le moa. E aafia ai ma tupe eleelea. Fai mai Tuumusu a Pulotu ae ou te ioe faapena lau maimoa ma lau tapuaiga Samoa e, o mea ia a Satani. O auala ia a le tevolo ma le tiapolo. O i lea ua mafua ai le tuumusu a le tapuaiga a Pulotu ia Papalii. Momoli le aveai. Lau Afioga le Loia Sili, fai le mea tonu. Lau Afioga le Loia Sili, lau Susuga Sua Elena, fai le mea tonu. Ioe, mafua i se a? O lele e faatali le tapuaiga a Samoa ma ona tagata. Le auga lea o aute Samoa e ma o le autū foi lea. O le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei. Le aso lua o lenei vaiaso i le ta folauga ma le ta saga ma lenei vaiaso sa Samoa e ua aumai ai e le Atua ma faaae le ta malaga i lenei taeao liugalua. Taisi ma le moa ma tupe eleelea, o mea ia a Satani. Lau Afioga i le Loia Sili, a le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Susuga Sua Elena, fai le mea tonu. O lea e faatali le tapuaiga a Samoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, ae o fafo mai o Samoa, i le paia ma le mamalu o le atunuu, lele o lo o faapena ona susue pea o latou faamalama. Silasila atu, pupula atu mata o Papalii ma le tapuaiga. Ae o le tapuaiga taotooto a toeaiina ma loo matutua i Pulotu. Samoa. E fai lava si tele o mataupu. Ua taulimaina e lana afioga i le Loia Sili o le ta atunuu ma lona ofisa. E le o ni tamai mataupu. O mataupu ogaoga. Ae o le mea manino i le taumulimuli ma le matamata i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai e fai si tele o mataupu o le avatu lava ma faulalai ai ai i. Ioe. Ua faitau tausaga isi mataupu. Ae a le mataupu o lo o laualuga pea e le solomuli ai Papalii i le tamapaua ae le polago e tautalagia i le taeao liugalua lenei ma lau tapuai faafogafoga Samoa i le mataupu i le atalii ia Tuuau i lona maliufasia i le soa ma sola ma puga ae ai ma le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le Kapeneta. Ae ua manino ai le mafia Samoa, le aisa, o tupe eleelea, o auupega malolosi Samoa, ua faamautuina e nei tagata o lo o aafia i le mataupu lenei i le taeao liugalua lenei. O le a se i agai muamua lava se faamatalaga i nisi o mataupu sa talia e lau tapuaiga Samoa e oo mai i le taeao liugalua lenei. E le i mafai lava e lana Afioga i le Loia Sili o le ta atunuu ma le Ofisa o le Loia Sili aemaise le Matagaluega ua sili ma ua matuai silisili ona aafia le latou galuega i faiga faatevolo faa-Satani, Matagaluega o Leoleo. Ioe. E oo mai le taeao liugalua lenei Samoa, matua le iloa po o fea la e tanu ai le mataupu lenei. O le a le mataupu Papalii? Fai mai le tuumusu o Pulotu i toeaiina ma loo matua Samoa i lau sila maimoa i le taeao lenei. Papalii, se i toe laga ifo lava i luga le mataupu na ave ai le tagi a le Afioga i le alii Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, le Afioga ia Olofiti Vaai, faasaga ia Tuilaepa, i le tau faaleaga lea sa fai e Tuilaepa. Samoa ma lau tapuai faafofoga e le o se mataupu faigofie le mataupu lena. Na aafia ai le tamaliiaga i le Afioga i le Minisita o alo ma fanau, o aiga, le afioaga, nuu, le tupuaga, ae a le tapuaiga a le itumalo. Le mataupu na lalau ai e Tuilaepa ma oo ai ina ua taua le faumea, le gaoi i tulaga e pei ona i ai le fauili. A le Afioga i le Alii Minisita ua manino i ai lau tapuaiga Samoa, na le ae i mauga ifo i vao. Ioe. Le taavale a le Malo na aumai, e le o se taavale fou, ae na manatu lana Afioga i le Alii Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu i ia tausaga ua mavae atu Samoa. Le auala lea e gafatia, e agai ai i luga o mauga ma ifo i vanu, aua le faatinoga o tiute ma le valaauina. A la e aoga e oo mai i le taimi lenei. Tapisa ai Tuilaepa o tupe a oe ma Papalii i le tamapaua ae le polaga o tupe a le atunuu. Soli. Ua faatau ai e e Olo Fiti Vaai le afioga i le alii Minisita. Lana taavale. Leai se faamaoniga o ia upu. Le mataupu lena Samoa e ina ua oo le faatalauula a le afioga i le alii Minisita ia Olo Fiti Vaai i le Ofisa o Leoleo ma faamaumauga, pepa uma e faamaonia ai le tuuaiga sese ua faia e Tuilaepa Sailele Malielegaoi agai atu ia te ia. Na oo i le Ofisa o le Loia Sili o le ta atunuu. O le a le tali a le Afioga i le Loia Sili ma lona ofisa? Leoleo o Samoa, omai e toe avatu sia tatou faila lea, o e fai faalelei mai. O e tapena lelei mai. Fai ia mautu mea uma lava ona aumai ai lea. E oo mai i taeao liugalua lenei, sole, o le gimo a le tevolo le mea la e gimo ai le faila lena. Ioe. Tasi lena mataupu. Le mataupu e le gata ua tuumumusu le tapuaiga a Pulotu ae ou te ioe e faapena le tapuaiga a oe Samoa potopoto e ao ona tatou fesiligia ai le Loia Sili a le ta atunuu. Aua ne i galo i lana Afioga i le Loia Sili o lona tofiga ma lona valaauina na totofi e oe Samoa potopoto. Leaga o le tofiga faale-faavae. Na totofi e oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Aua ne i galo i lana Afioga i le Loia Sili i taeao liugalua lenei Samoa. O le tapuaiga a Samoa o le tapuaiga e mamana toe mamala. Le mafuaaga lea o le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei. Taisi ma le moa, ma tupe elelea, o mea ia a Satani. Fea ua fai i ai le su a le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu Samoa? Fea ua agai i ai le mataupu lenei? Na toe foi le faamaumauga le faila e tusa ma le faatonuga a lana Afioga i le Loia Sili o le ta atunuu na tuuina atu i leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Omai e toe avatu si a tatou mea lea. Ave, toe faamautu ma fai faalelei mai la outou amio. Le a le mea lea e tupu i le taeao liugalua lenei Samoa? Le a le mea lea ua e molimauina, mo tatou molimauina i lau tapuai, i lau tapuaiga ma lau tapuaiga Samoa e, i tulaga o lo o i ai le Matagaluega a Leoleo i le taeao liugalua lenei? O ni leoleo ea a Samoa? Po o ni leoleo a se faalapotopotoga? Leoleo a se Vaega Faaupufai? Po o ni leoleo ea? Ua tutoatasi e avea o se keni e mafiafia i tulaga faasolitulafono i le taeao liugalua lea. Talofa e Samoa e i le tafolauga ma le talosaga. Leaga e foliga mai ua manino auga o mea uma. Ua tatou molimauina foi tulaga e pei ona i ai le alafua o lo o faapena ona faataoto ai le galuega a leoleo o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ua na o le tagata e vaivai ma mativa, tagata faatauvaa ma le taualoa, e vave tele ona o latou tulai ma saisai mai ina ua soli le Tulafono. A o le a le mea lea e tupu i tagata sa o tatou sii ma faasaofafai i tofiga maualuluga o le tatou? O le a le mea lea e tupu i le taeao liugalua lenei Samoa? I le galuega fai a leoleo lea ua tatou molimauina, ua i ai ea se faipule ua loka i leoleo nei? O le faafesili tele lena. Ua i ai ea ni taitai o le ta atunuu Samoa e ua taloka i leoleo nei? Leoleo o le ta atunuu. Leai se mea. Leai ma se mea. Afai tatou te talanoa i le taimi na taloka ai nisi o faipule o le ta Malo ma faasalaina i le oti Samoa, ua faamaonia le soligatulafono. Ae ana le o atu foi leoleo i fafo mai o Samoa, fai le sailiiliga ma le suesuega, e le lokaina le afa ma toi. Ae a le taeao liugalua lenei ma le galuega fai a leoleo? Na ona e masepu lava Samoa e, pe itiiti pe tele, pe feoloolo lau soliga o le Tulafono, le solomuli leoleo. Ae o le anoano o tulaga e pei ona i ai mataupu ogaoga, lea ua amatamea ai le faamanatu a Papalii i le Tamapaua ae le polagu, fea o fai i ai le tagi a lana afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu Samoa e ona ua tauleagaina i tuuaiga ogaoga na tautala i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi faasaga i lana afioga i le alii Minisita, fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Fea o fai ai? Lau Afioga i le Loia Sili, o lau Afioga o le fofoga lea i le tapuaiga a le atunuu potopoto. Fai le mea tonu. Taisi ma le moa. Ma tupe eleelea o mea ia a Satani. O aga ia ma faiga ia a le tevolo ma le tiapolo. E noatia ai le faamaoni o le tagata. Ma saisaitia ai le amiotonu e ao ona mapuea ma tuualaga. Le Ofisa o Leoleo. Na tuualaga le susuga ia Papavaa ma si ona toalua Samoa i lau tapuai faafogafoga. Na tuualaga e tapena le faanaunautaiga ua le gata i o la tagata o lele o lo o nonofo i lo ta atunuu Samoa e matilotilo i le matautia o mea ua tulai mai ma ua tutupu. Ae na matuai faasauni Samoa potopoto i fafo mai e lagolagoina se solo tetee e agai i le Ofisa o Leoleo. Ae loka ai. O ata vaaia na o le tagata le tauoloa. Le tagata Samoa e tuualaga i lana aiatatau o ia o le Samoa. Ae loka i leoleo. O lo o talia le aso po o lenei ea vaiaso sa, o le a tulai ai laua i le faamasinoga ona o le faaaliga mo laua taumafai Samoa e tuualaga i le la aiatatau faale-tagata Samoa pei ona faatonutonu folau mai e le faavae o lo ta atunuu ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le pola. E aumai leoleo loka ai. Lau Afioga i le Loia Sili, tulai mai. Tulai mai e te tulai e faatino le Tulafono. Le tapuaiga a Samoa. I le mataupu o lo o laualuga ai le taeao lenei, mai lava i le 2 masina talu ai seia oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa e I le maliu o le Atalii ia Tuuau, le mapuna ae o tulaga e pei ona i ai faufauga a i latou ua tuuaia ma laumanuia o latou suafa e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le Kapeneta a le ta Malo, le aisa o tupe o faga ma le a lava Samoa. Aua ne i galo i lau Afioga i le Loia Sili le mea lenei. E uo i aso uma, ae uso lava mo aso fale. O le uo i aso uma e agai atu i lou fale lau Afioga i le Loia Sili, na o mea mamate lava ma mea mafu lena o lo o lau atu i lau Afioga i le Loia Sili. Le uo lena i aso uma. Aua lava ne i galo i lau Afioga i le Loia Sili ua agai ai se lagona faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa e ono mataupu ogaoga. Le tapuaiga lea a le atunuu, le tapuaiga a Samoa potopoto, le tapuaiga taotooto o toeaiina ma loomatua, talofa e o lo o tilotilo atu ma tilotilo mai. Tapuaiga a le pulotu. Le tapuaiga e mamana toe mamala. Aua lava ne i galo. Ae o le uo i aso uma ua na o mea mamate ma mea mafu. E manu leaga. Tulou le faafogafoga a Samoa. Mafua i se a se lagona faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa. Ua tuumumusu le tapuaiga a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua matuai lava ma totoe molimau ola i le mataupu lenei o lo o laualuga pea ma fia iloa e Samoa sona taunuuga i le taeao liugalua lenei ua i lima ma le Ofisa o le Loia Sili. Lava ma totoe. O a nisi molimau e toe manaomia e lau Afioga i le Loia Sili a le atunuu i le taeao liugalua lenei. Ia, tuumusu lea a le toeaina lenei. Ua matuai lava ma totoe o molimau e gata ai molimau, na ua maea faatalanoa. O lo o talia foi e le Kapeneta a le ta atunuu Samoa se tali e tusa ma le faatonuga. Le FK, le pepa samasama na tusia ai le faatonuga tuuina atu i lou ofisa i le taeao liugalua lenei i le mataupu i le atalii ia Tuuau. Le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i taitai o le atunuu. E le faigofie le mataupu lenei Samoa. O le upu tautino lea. Fai mai nisi o i latou o lo o tuualaga ma faailoa mai o latou lagona vaivai ma le faavalevalea i le polokalame a Papalii i le Tamapaua a Elepola. Sole, o le a le mea e te saga pisa ai fua e oo i ai sou iloa ma sou malamalama? Talofa e! Talofa i le vaivaiga tele o nei lagona Samoa. E te le o malamalama i le galuega a Papalii lenei e fai, a o lea e sila maiō ma sila tapuai le atunuu. Ioe. Le a la le solomuli lena pe fefe le auauna Samoa e tuufono ma tuualaga i mataupu nei. Tautino lea. Ua avea lou faatauvaa e fai ma fofogaaga o lau tapuaiga Samoa e momoli le tatou mau. E momoli le avea, e fagufagu, e tatalogo ma kuma faafeala i latou. Ioe. Momoli ai lagona ma motugaafa faatamapaua a Ilepola. Le tapuaiga e ese le taua i lou faatamala. Tapuaiga a Pulotu, aemaise le tapuaiga a oe le atunuu pele. Le tuumumusu lea a Pulotu. Ua maea tapena ma ua lava molimau i le mataupu lenei. Le taisi ma le moa e le faigofie. O tupe eleelea ma le uo i aso uma Samoa. Ua na o mea mafu o lo o agai e momoli le Loia Sili. E matautia le mea e taufetuli solo i ai toeaiina ma loo matutua. Ioe. I tulaga e pei ona i ai Matagaluega nei ma Ofisa nei, e tilotilo. Ua uma foi ituaiga tuufeula ma fagufagu. Ioe. Ua na ona tepa ifo lava faapenei solo, ua e le fia faafofoga ma le fia faalogo. Le ala faaleo lena ma leo tele Papalii le tamapaua ae le polau. Momoli le mau. Momoli le mau. Ae molimau oe Samoa potopoto. Ua uma nou fai atu e aua le tufia Le popo e paupo E ui na lololo ma suamalie Ae o le popo a Satani e. Taisi ma le moa, ma tupe eleelea, ae aua lava ne i galo i lau Afioga i le Loia Sili ma le Ofisa o le Loia Sili, o le tofiga a le atunuu. Na totofi oe e Samoa. Mai lava le tapuaiga i mauga tetele se o lava i se upito itiiti o le autinifu. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Na totofia lau Afioga i le Loia Sili. Tapuaiga lena. Leaga o le tofiga faale-faavae Samoa ai. Lau Susuga Sua, e ioe le tamapaua ae le polago o nai na le tofa. Ua lava taoso foi lau Afioga i le Loia Sili i le tofa poto, le tofa mamao. Ioe, le tapuaiga a Samoa. Tautuana a le tapuaiga a Samoa o lo o faatalitali. Lele o lo o tilotilo atu i le mataupu ogaoga i le taeao liugalua lenei ma le anoanoai i Samoa ai o isi mataupu la e o lo o fau ma soloi i le Ofisa o le Loia Sili i le taeao liugalua lenei. Aisea lava? Aisea lava ua faatu tuai ai ia le mataupu? Aisea lava? Ua o le tautino Samoa i tulaga i le mataupu lenei. A. A o tatou le tapisa ma tuualaga ma tufono, ia pei lava lea o le mea na tupu i le amataga. O le a le mea na tupu i le amataga ina ua soa e le fauili, le Land Cruiser, lea o lo o taua ai le ale pule Rimoni Aiafi, e a ia le taavale nei, o a ia, o ia foi na ia aveina le taavale e tusa ma molimau, nei ua i luma o le Loia Sili i le taeao liugalua lenei. Le a le mea na tupu i le amataga? 5 aso ina ua taunuu le mataupu i le Matagaluega o Leoleo. Lea sa avea ma sui komesina lea na faasee tuagalu i le taeao o Liugalua i tulaga e pei ona i ai suesuega faalotoifale a leoleo. Papalii Mona Lisa ma leoleo fai fusipau. Ioe, sa silasila Samoa. O i latou ia na tagofia le faila i le amataga. 5 aso mulimuli ane o latou logo le aiga. Logo le aiga o Tuuau i ona matua. Ua latou taulimaina ma ua masalomia se faipule. 2 aso mulimuli ane, alu ae le sa avea ma Komesina o Leoleo. Lea ua faamavae ma lona ioeina ma lona tagofia o le mataupu lenei. Le susuga ia Fuiava Iliili Ikenakai i le TV tasi a le atunuu. Taua ai le masalomia o se faipule. O ai na toe tanua le faila i lalo? Na toe tanu ai leoleo. Faatonuga ai, faatonuga loa a Tuilaepa. Le toe alo se faamatalaga. Ioe. Faatonuga a Tuilaepa. Le mafia Samoa lea. Le malosiaga lea. Lea la i ona mafua le taeao lenei Samoa. Leaga ua tuumumusu Pulotu i le uo i aso uma ae uso mo aso vale. Mafua ai ona tuumumusu le tapuaiga a Pulotu ia Papalii. Vaai le kaisi ma le moa ma kupe eleelea. Tuualaga i lana afioga i le Loia Sili. O mea na a Satani. O faiga na a le tevolo ma le tiapolo e mimilo ai ma taumafai e tanumai ai le amiotonu i le taeao liugalua lenei. Tumu sulu. Afai e i ai ni sootaga faapea, talofa e. Talofa e i le tautoga ma le valaauina. Leaga ua le tasi ua atulasi i latou Samoa e no tatou faaea e tulai mai matagiolo i tulaga aua le tautuaina o le ta atunuu mo ta tagata. Ioe, o lena. E, afai e, e fitu aso o le vaiaso, o le fitu foi lena o size 2. Ioe. O le a le mea o le a taui ai le faasese a le tiapolo? O a mea o le a e nofo ma oe ma Papalii le tamapaua ae le polago pe afai e mafiafia le teutusi i tupe eleelea? Pulou leia ma le povi. Ioe. Tanumai ma faamafumafaga le auga o aute ma le autū o lagona po o se sailiiliga po o se suesuega. Leaga ua fala le manava tulou le faafofoga a Samoa i le taisi ma le moa. Le tuumusu lena a Pulotu i le taeao liugalua lenei. Lea ua avea ma auga o aute ma autū o le lauga faatamapaua ae le polago e momoli ai le mau. Tufono ma tuualaga ai. Leaga o le mataupu lenei Samoa. A. Ua e molimauina ae a le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua matuai mautū ma ua lava lelei molimau ola o le mataupu lenei. Ua le gata i le susuga ia Samuelu Sua, o i latou uma ua agai atu ma faatalanoaina, ae o le aiga o le atalii. I ona matua ma lona aiga. Leai ma se mea o suia i lagona o molimau nei Samoa e mai lava i le uluai aso na tusitusia ai ma faamaumau ai e leoleo o le ta atunuu a latou molimau. O lona uiga pe faafia ana repeat, toe repeat, leaga o la e talanoa tagata i mea na o latou vaaia. E le o ni mea fatu. E tupu pea ma ola pea i o latou loto ma agaga, mea na pupula i ai o latou mata. Mea na tagotago i ai o latou lima. Lau tautino lena. E oo lava ia te oe le Samoa faafogafoga ma pali i le tamapaua ae le pola. Sole! Afai na fai le tauloto a Papalii a o laitiiti e avea i le loto tamaiti i lona nuu ma le ekalesia, e oo mai le taimi lea ou te manatua. A lea ou tautino lena. E oo lava ia te oe. O a lava mea sa e silasila ma e taga'i i ai ma ou vaai i ai. Se mea laitiiti, se mea feoloolo, se mea malosi, se mea e oona, se mea e ogaoga ma matautia. E oo mai le taimi nei e le mafai ona e aveesea. E faapena molimau ola. E fiu lava la leoleo e tiai tulaga o faamaumauga i tulaga sa i ai le molimau ma molimau a i latou nei i le amataga Samoa e ona o le faatonuga a le Taitai a le Mafia. A toe o atu foi latou e faamatala nei, faamatala i lea vaiaso, lea masina, o lea tausaga, e leai se iota E leai foi se upu ma se sooupu, o upu ma faamatalaga ma laina o faamatalaga uma Samoa e aveesea. Leaga o la e talanoa molimau i o latou fatu. Momoli atu mea na vaaia i o latou mata. Talanoa i mea na pai ai o latou lima. Sogisogi e o latou isu le manogi. Afai foi na i ai ma ni mea na tuu i o latou fofoga ma lamuina, e oo mai le taimi lenei na ia aveesea le taste o ngā mea uma. Molimau ola ngā i le mataupu lenei. Ua maea tuuina atu i lau Afioga i le Loia Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Susuga Sua Elena ma le Ofisa o le Loia Sili. E i ai se isi mea koe? E i ai se isi vaega o e faatali i ai? E i ai lava se isi mea o agai i ai le sailiiliga ma le suesuega? Ae o lenei o lo o taliga le Kapeneta. O lenei foi o lo o faatalitali Samoa ma ona tagata ma tilotilo atu i le galuega alofilima a lau Afioga i le Loia Sili ma lou Ofisa i le mataupu lenei. Aua ne i galo, taisi ma le moa. O tupe eleelea ma saisitu po o le a lava. O mea mafu mea na. O mea mamate mea na. Ioe. E manu leaga mea na. Leaga o mea na a Satani. O uiga na faatevolo, faatiapolo. Lena ua laulau atu. Ia, ua laulau atu. A oo la ina fālā le laualo po o le manava o Papalii i le tama po ua, ae le polago Samoa e aemaise o lau tapuai faafogafoga, tulou. E tasi lava le mea e oo i ai. A oo ina sau le ea o le tama na i fafo, a Ioe. Na le hū ua. Ia ona sao ai loa lea o le isi nuu. Na le hū ua. A. O le mea na e maua i mea mafu ma mea mate. A mea hū. Fai mai ai le nuu. Oi sole. Only in Samoa. O le afano o le tolu tausaga o le mataupu lenei. O lagona e tuusao. O upu foi ma tala e le toe aloalo pe faafealofaia. Ua lava molimau tatou te tautala ai. Ioe. Aisea le taeao liugalua lenei Samoa ua le mafai ai ona faataunuuina e leoleo le ta atunuu la latou galuega fai? Aisea? Aisea lava ua le mafai ai ona latou loka atu, saisai atu le faipule o Faleata le 3 ma i latou uma ua aafia i le mataupu lenei, fai a latou faamatalaga. Aisea lava? Aisea ua le mafai ai? Aua o lea ua tau tatala molimau ola o le mataupu. Aisea ua tuufau ai? Aisea ua faasaoloto ai i latou nei e agai i Sasae ma Sisifo? Aisea ua soona fai ai e le Matagaluega o Leoleo le paia ma le mamalu lautele o le ta atunuu Samoa? i so o se ituaiga soligatulafono e aafia ai oe le Samoa ma Papalii le Tamapaua a Ailepola. Aua ne i galo, e tatou te i lalo uma o le Tulafono. E tutusa foi tagata uma i le Tulafono. Aua ne i galo. Ioe. Pe le taualoa mativa lima vaivai po o le a lava. E tutusa lava i latou ma le tupu. Tagata maumea. Ae o le a ea le afi lea o lo o tutu pea ma ola saesae i totonu o le ta nuu i le taeao liugalua lenei? Le malosiaga lea o le mafia Samoa e tuualaga ai Papalii i le tamapaua a Ailepola. Talofa i tulaga e pei ona taumafai ai le susuga ia Papavaa ma le faletua. Na manatu ai e faamaopoopoina se solo tetee e agai atu ina ia tuualaga ma tuufono Komesina o Leoleo, Sui Komesina, le aufai fusipau, le aufai papau, tulou, o le au sinia. Ua tatau ona outou fafo ma le Matagaluega o Leoleo. Talai outou lavalava. Talai pulou o le atunuu. Aveese meatotino o Samoa. Ae o ese. Ua le tau lau o faamoemoega. Ina ua lokaina i laua i lena vaiaso sa na se i mavae atu ai. A o ai na faatonua le ofisa o leoleo? Le aveesea le tala papalagi. Leaga na muamua faalauiloa le lagona o le faipule o Faleata le 3, le failautusi o le HRPP lea o lo o tuuaia, le ale pule Rimoni Aiafi, ae agai mai i Ausetalia, ia, se ta te musi e fai fua tala o lenei auvale, au le mafaufau ia te oe Samoa. Ioe. Toeitiiti lava maua so la iuga. I le lē mafaufau i upu e tau tatala ai a o sila maimoa ma sila faafofoga le paia o Samoa. O aga na a Satani. O uiga na faatevolo ma faatiapolo. Na muamua faailoa i ai e le Lealepule Rimoni Aiafi lona lagona mulimuli ane, kua faataunuu le lotoina o Vaa ma lona toalua. E vale matau. Le a le tala a Rimoni na fai i luga o le polokalame a le ulugalii? Ua maea ona ou logoina le Ofisa o Leoleo po o le a le mea ua tuai ona loka le ulugalii lea. Faafofoga le upu. Ua maea ona ou logoina le ofisa o leoleo, o le a le mea ua tuai ona loka le ulugalii lea? Talofa e. Talofa e i le Matagaluega tatou te faaaloalogia lo latou tofiga ma le galuega ua latou faatinoina. O le a le mea ua tupu? Ua pule mai tua. Ua pule esea e le malosiaga a le fili ma le tevolo ma le mafia Samoa. Matautia lena. Mai le auga o aute ma le autua o le lauga Papalii i le taeao lenei Samoa e. Tuumusu ngā toʻina ia. Le taisi ma le moa ma tupe eleelea o mea ia a Satani. Lau Afioga le Loia Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa, fai le mea tonu. O lea o lo o taliga le tapuaiga a Samoa mo o tatou tagata. Aua ne i galo ia te oe, o le tapuaiga e mamana toe mapala. Aua foi ne i galo i lau Afioga i le Loia Sili, o le uo lava mo aso uma. Ioe. O mea mafu ma mea mamate, E palapala ma eleelea mea ua latou lau atu e punipuni ai le amiotonu, le mea tonu lea o lo o talia e Samoa le faaiuga a lau Afioga i le mataupu lenei. Aua foi ne i galo, talofa e, e fai o le tapuaiga a Pulotu, ae o lo o tagi mai le eleele le toto o le atalii. Aua lava ne i galo. O le Matagaluega a Leoleo ua matautia le corrupt. O le upu tautia. Afai tulaga e pei ona tatou molimauina Samoa e i le lua vaiaso talu ai i le va o afioaga e lua, le afioaga o Afega aemaise foi le Vi o Saleimoa ona o tulaga o tuaoi. Leoleo, ua tauvalea le galuega fai. Leaga o lea ua mapuna ae tulaga e pei ona faatino ai e le faipule o Sagaga le Lua, le Susuga ia Maulolo Tavita, le tupe gaopiuiga i leoleo. Se vaai le matautia o nei mea. $2,000. O lona uiga Samoa e, ua le malu le atunuu i leoleo o le tatou. Ua le malu. Afai e lava au tupe ma papalii i le tamapaua ae, ia pau lea o le mea tatou te faia. Ia. A i ai ni mataupu ogaoga e tulai mai i totonu o le va feagai o aiga, nuu ma afioaga. E uiga na tau atu lava o leoleo, ia mai le tou tupe lele, vai la outou faaoso lea ua i tua i i a uma omai e afe. O le a faafefea le isi itu o le pele? O le amiotonu lea. O le galuega fai a leoleo i fafo mai o Samoa aemaise le atunuu lenei ua avea ma nuu o Papalii le Tamapaua ae le Polago ma le paia o Samoa Pop. Se gae, pe $1 pe $5 e te tuuina i le leoleo, e loka ai oe. E loka ai Papalii le Tamapaua ae le Polago. E le solomuli i le tautoga ma le tofiga ua latou tauaveina. E faaali le amiotonu. Ioe. Ae foliga mai leoleo o Samoa. O le mafuaaga lea na ala ai ona fia o i leoleo. Ioe. Leaga o lena e manino. Si au mea sia thief. O lona uiga le mea lea ua i ai le mea a tatou Samoa ai. Ia ua taunuu le ata o Tiamu ai. Sue le mea e ola ai le Initia. Mafua i sea? Se ua too many chief and no Indian. I le mea la ua i Samoa i le taimi lenei. Ioe. Ua sifi mai lava le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo, le aufaitusipau, le au sinia, o le a lava i le Matagaluega o Leoleo, seia oo lava i leoleo ia na faatoa faauu ananafi. Sifi uma tagata. Ae tautulemoe ai lava lana afioga i le Minisita o Leoleo ma pupuni ona fofoga. O fea ea o i ai le tofiga? O le a ea le mea lea e tupu i le Matagaluega o Leoleo? Ioe le ta faigamalo i le aso lenei. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, na ona matou valuvalusia aa o le laau. Na ona matou tuualaga mo matou tuualalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fea ea o i ai le tofa? Ua i outou aao le malosiaga. Na totofi outou e Samoa, faamanuia le Atua o Sapaota, le malosiaga lena, le Tulafono. Se i fai se fuafuaga ma ia fua se tapu i tulaga e pei ona i ai le galuega fai a le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua. Ua tufono ma tuualaga o tatou tagata ua le o toe talitonuina, ua le o toe faatuatuaina le Matagaluega o Leoleo. E mafuaaga lea o le tuualalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa ma le faigamalo na filifilia e le atunuu, ua i outou aao le malosiaga. Aua le tuunoa ma tuuaunoa tulaga e pei ona i ai mea ua tulai mai ma ua tutupu. E ao ona sei, sei le aa lea. E ao ona susunuina le malosiaga lea. Toe faafoi Samoa i se Samoa filemu. Se Samoa e savavali uma tagata uma i ala o le Tulafono. Lea. Lea sa laina ai ma timuia ai le tapuaiga lea a Pulotu. Talofa e. Faaunuua ai, tagata valeina ai outou tuaa ma o tatou matua, ina ia maua se Malo Tutoatasi o Samoa ma ona tagata. Ia i ai se Malo filemu e tutupu ae le augatupulaga ma le augatupulaga a i ia tausaga ma nisi o tausaga. Le galuega lea, lea sa faatino le tapuaiga lea. La la le manofo lea o le tapuaiga i le tuumusu Samoa i le tamapoua a ele Polago. Ioe. O le a faauma le ta mafutaga i lenei aso ma le amataga o lenei vaiaso sa Samoa e o le a se i toe agai lava se faamatalaga i tulaga e pei ona i ai faufauga a Tuilaepa ma le Heropipi na mafua ai ona sua laueleele o le atu Aleipata le afioaga o Tiavea, tiai ai le laka i le 20 miliona o tatou tagata. Tupe a oe ma Papalii i le tamapaua ai le polaga. Ma le vaalele foi lenei ua ua ai vao. Ioe. Faatino ai lena galuega tele, ia, tuu atu i le Minisita Lagolago i lena vaitau ma lana konekarate. Sailiga tupe ma le eliga o le oa. Ua le gata i le malae vaalele lea aemaise foi o tulaga e pei ona i ai le uafu i Vaiusu. Na matuai manino lelei i le 2005 i tulaga ina ua sainia e Tuilaepa ma le Peresetene o le atunuu faakomenisi o Saina le manaoga, le manaoga na tuuina mai. Ioe. Na silafia e le Atua o Sapaota mea o le a oo i ai lo ta atunuu. Leaga o au o tāua, o au o le Saleapua, ou te malamalama i le atu Aleipata. Ioe. Leai se saogalemu o le mea lea na fai i Tiavea. Le mafuaaga lena e taua ai lea faaitu o le atunuu o le kamikami. E matautia. E leai se saogalemu. Se i vagana ni vaa faapitoa a se ami ma se fitafita. Ona aoga lea i ai. Le mafuaaga lena o le malae vaalele lenei na tiai ai tupe o le tatou. Le mafuaaga lena o le ova 100 miliona tupe Amerika na fuafuaina e faatino ai le uafu i le gataifale o Vaiusu. Na talia e le Atua outou talosaga ma lau tatalo. Aua o le upu tautino Samoa, o mea uma ia a le mafia Samoa, ma le Malo Kominisi, le atunuu o Saina. Tautino lena. Koe a o le Matagaluega o Leoleo, lea e totoe mai i polokalame ma fuafuaga uma. E a la faigata lea o tulaga e pei ona i ai le Ofisa o Leoleo i le taeao liugalua lenei? Le a le molimau ola o le talanoa a Papalii i Samoa? Le a le mea na tupu i le paeaiga 16 ma ia tausaga ua mavae atu? O le a le suiga o tulaga na i ai pulou o leoleo? Le a le faailo na i ai pulou mamalu o le ta atunuu? E matautia lea. Ioe. O fuafuaga vaaia na. Na fuafua i ai Tuilaepa i tulaga e pei ona saini ai tulaga nei i le maliliega lenei Samoa. Le ala matautia na o le mafia Samoa i le taeao liugalua lenei e tatou. Koe a o le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Ae ua ai e ilo, tulou le faafofoga a Samoa, le fuafuaga sa fuafua ai le malae vaalele i Tiavea ma le uafu lenei Samoa. Toeitiiti lava a tatou tuai. E le sese le saasaaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Toeitiiti lava a tatou tuai. Lea lava o lo o faapena ona le o moe lelei le taitai o le Mafia Samoa i le taeao liugalua lenei ma i latou uma i taupulepulega aemaise o auala Samoa e faavevesi ai le ta atunuu. Auala latou te faavevesi ai le ta atunuu. Tatou taufai tatalo. A ia lava mataupu Samoa e le solomuli ai le tuualaga ma le tufonoa o le tamapaua ae le pola nei ma taeao. E faamanatu pea i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa le anoanoai o mea sa tutupu ua tutupu ma mea o lo o faapena ona folifoli mai o le a tutupu i le ta folauga ma le ta asaga. A i lenei taeao liugulua ma taimi faatulagaina Samoa i le ta polokalame ma le ta feiloaiga, le auga o aute o le aso lenei, le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le pola ua momoli ai le mau, le taisi ma le moa. O tupe eleelea o mea na a Satani. Lau Afioga le Loia Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa, tulai mai. Faatino le amiotonu. O lo o tapuaia outou faiva e le tapuaiga a Pulotu ma Samoa potopoto. Tulai mai lau Afioga i le Loia Sili. Ua manino le taumulimuli a le tapuaiga lea. Ua maea tapena ma ua lava molimau. Lena ua e faafofoga ma tuuina atu ma tusitusia i tulaga e pei ona maliufusia ai le atalii ia Tuuau. Le maoga ane o tulaga e pei ona i ai le taupulepule o i latou nei, tagata valeina, afioga i Minisita o le Kapeneta o le ta atunuu, le Susuga le Laauli a le Malietoa, le fetalaiga ia Olofiti Vaai. Molimau ua tuuina atu i luma o lau Afioga e oo lava i tulaga e pei ona i ai le matautia o le malaia i le pauta faasaina le aisa i totonu o Samoa. Ae o le anoano o auupega faasaina o lo o faapena ona leo ai tualaoa ma tuamaota o tagata nei. Talofa ia Samoa ua leai se filemu. O le upu tautino lena a le ta polokalame. Mana ia lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua. Momoli le agaga o le faamalo o le faafetai i lo outou paia ma lo outou mamalu i tatala pea o outou maota ma outou lao, o outou finagalo i la outou faafogafogaaga i le tuualaga le pese ma le tufonoa o Papalii i le Tamapaua a ele Polako. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi i le tapuaiga a oe Samoa mai lava i mauga tetele. Le tapuaiga o lo o po pea le fala ma ula i ula, talofa e nai ou tuaa sinasina ma ou matua i totonu maota ma laoa. Ua le gata i fanua, totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa o le kelope. Faafetai, faafetai i la outou tapuaiga. Faamanuia le Atua o Sapaota. E i ai pea le faasiligamalosi i lo outou soifua folau. Ea, outou tuaa sinasina ma matua i la outou tatalo leoleoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Le loaloa o Samoa, e i ai le manuia o le Atua. Le au galulue i tofiga i so o se galuega ma so o se taleni, amata mai lava i taitai o le ta atunuu ua le gata i Samoa i Sasae a o Samoa i Sisifo. Faamanuia le Atua o Sapaota i le valaauina. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i ai le manuia ma ia mana pea le finagalo paia o le Atua i la outou galuega fai o le folafolaina, le talaia o le finagalo paia o le Tama o i le lagi. Faamanuia i alo ma fanau o le ta o le lumanai lea o Samoa mo nei ma a taeao. Tulaga e pei ona i ai i aoaoga lenei aso, o suega faaiu o lenei tausaga. Ia i ai le manuia o le Atua. Lou au aiga, ah, faafetai. Faafetai outou aao tuu mai. Faafetai outou lagona tusitusia. Na o le agaga o le faamalo ma le faafetai momoli atu e Papalii le Tamapaua ae le Polago. Ia. Poto le tofa e atamamai i outou ae le polago Papalii le fio i vaa taula mo le ua. Ka feiloai i se isi taeao o muamua mai. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa.